alamthe ke lahenlo, ningduk abirta. Pini itum dak meeting vangji pulo, meeting nangpado longleji aphansi alanglitum bor-ilo, Tuliram Ronghang gunda, lapen Dorsing Ronghang gunda, Amarsing Tisso gunda atum pini meeting biri pusi penan therhaplo, lapen alangtum current tame nangthan unpetlo. Lasi isi alam abang neli BJP agunda atum aphan pachini ingtung abang lahenlo. Nanglitum jongsi la-an adom kedo pulo tangte Pankaj Jain atum aphan trading license pen ingthangpet unpo ma? Dei? Pankaj Jain aphan nanglitum lason akam klemdam hai ma? BJP along kedo Karbi atum pini nanglitum line nangthan unpet atum he. Tuliram Ronghang gunda atum klem hai ma nanglitum? Domdom ma nanglitum? Lasi neli nanglitum aphan nangpu kangtung alam abangke lason Karbi hijan angbong klemri lapen meeting dori pu abangke nangtum klemri lake. Nangtum pini ai Karbi Anglong arat kachingthurji aphan nanglitum pubomlo chingthur nangji pu. Pi apotlo nangtum than kartang ma? Ha? Pi apotlo nangtum autonomous state van thekthedet ke? Pi apotlo keche aso voter list pen ingthan nangji pu pila ingthan thekthedet ke? Pi apotlo PGR, VGR eviction ahedet ke? Pi apotlo nanglitum trading license non-tribal atum aphan keche aso atum aphan land patta pen ingthan nangji pu pila ingthan ahedet ke? Halaso alam nangtum rat along lam chevoi tha he. Nangtum current nangthan unpet pilo nangtum nangkelong kali kelong e puthot to. Ha? Pilo ale kelong nangthan oi, Tuliram Ronghang agunda. Tuliram Ronghang ketoi gunda. Horen Sing Bey ketoi gunda. Amarsing Tisso ketoi gunda. Nanglitum lahai atum aphan lahai akam nangpaklem abang ington melu. Meeting padolongle set, meeting padolongri nangpadisturb dunji aphan loksi kam keklem. Nelitum nangtum aphan arnisi bak ta meeting nangdori pu itum nangpudunde APHLC atum. Pini Semson Sing Ingti asopi asomar atum longle nangchehang alam nanglilong memorandum nangthonkok. BJP along kedo Karbi atum pinoi sar pu nangtum ningje hailo ma? Pi hai he. Non-tribal atum aphan voter list pen ingthan nangji sar pu Tuliram Ronghang BJP along kedo gunda atum pulo ningje hedet ke. Domdom ma nanglitum ningje he. Nanglitum ke personal interest aphan. Personal interest ake ong dak kali leta. Pharo isi pharo hini pensi nanglitum interest aphan chot. Sakuri supply an Pankaj Jain, Sri Mongol, Roy Bakery, Jadhav Computer atumsi pini nangthinlaplo. La-an ta nanglitum nangmek prangdun thekthelang ma? La pharo isi pharo hini masi nanglitum lason akam keklem. Karbi akhei angbong nangtum lason keklem abangke ningduklo ne nanglitum aphan. Ningdukpiklo. Itum angbongsi. Non Ru Semson Sing Ingti asomar atum longle nangchehangdun. Tuliram Ronghang along. Netum aphan longle nangpitha, netum ta Karbi Anglong do ingtung. Nephu kevan alongle along netum ta do ingtung. Longle chetvet ta nangpitha. Sakuri nangpitha pu aphong aphong Tuliram Ronghang along. Sakuri chohangdam. Therakre ma lahai la. Ningdukde ma nangtum lahai. Nangli ningreng mesen ma non BJP along kedo Karbi atum he. Non Karbi atum aphan jail kethap, kebeng. Komat ajoinelo. Komat kechokchelo. Pini Pankaj Jain atum nangkacheplang ke nangtum BJP along kedo Karbi a-leaders agunda atum ajoine si lason nangcheplanglo. Karbi aphan kether alelo ke di. Karbi atum aphan meeting dori pu alelo. Karbi atum aphan current meeting rot current than unpet alelo ke di. Non Karbi atum lasi itum cherok tok nai non kevangji election ke labangso BJP aphan eviction serak nangpo. Lasi pini dak Longri arat lapen Longri PS arat itum pini PS si meeting do, kevangji election abangke Tuliram Ronghang aphan keparem, BJP aphan keparem, par-eprat Tuliram Ronghang ke non kevangji MLA election ke lang tarempo. Chelangding noi, Tuliram Ronghang ke challenge ni chulok ke nangliphan ta remvekpo, si kardom.